Պարոն, գիտես ինչ եմ մտածել։ Մի հատ լաւ բան անենք, էլի, լաւ տօնական երգ։ Հա։ Հələ давай, գիտես ինչ, մի հատ мотив մոգոնենք։ Օրինակ, տանայ տա տինայնամ։ Հե։ Давай, ուրեմն, թայրամ, թայրամ, թայրարայրամ։ Հայկական գուսանական շատ տխուր երգ Նոր տարուայ մասին։ Ահա եւ ամանոր է, բանկերուն վարկի օր է, սաղին նեղում է ծախսը, ճոխությունը կարեւոր է, սեղանը ճոխ է, բայց տանը տխրութիւն է, որտեւ պարտքերով դիմաւորեցին տարին, թքին, փայտին, ահա կոկորդիլոսը, խոզին պտեց նա փոսը, հիմա արդէն նրան են ուտելու էս ազգի կէսը, չենք էլ տեսել, դա էլ տեսանք, կոկորդիլոսի հասանք, մյուս տարի երեւի կուտենք, թե կուտեմ, մենք կուտենք ու էս ուր հասանք, ահա եկաւ Պուտինը, փռին կանաչ գետինը, հենց որ գնաց մենք հասկացանք, թե խոտածածկի գինը, ինչ անգին է, թանկագին է, գազը կրկնագին է, դե բերեք նոր տարուա սեղանին գազի բուտ դնենք, ախպերս, ահա էս տարուա ոցը, մեկի գլուխ գործոցը, մտեք դուք մինչեւ 26 տարեկանը լյուբոյ մեկի ծոցը, ձեզ չեն հարգելու, եթե թեկուզ գարոսկոպով կոյս եք, արա բայց հորս արև էս աղջիկը լրիվ բոյս է։ Տօնածառ ջան, տօնածառ, իմ սիրուն ես ու պայծառ, տես ինչ լաւն է, տես ինչ լաւն է, չորս կողմը լուսոյ պայծառ։ Կարմիր աստղը գագաթին, ծառի տակ ձմեռ պապին, տես ինչ լաւն է, տես ինչ լաւն է, չորս կողմը լուսոյ պայծառ։